Скъоладзауты уалдзыгон каникултӕ райдайдзысты райсом ӕмӕ ахӕсдзысты дыууынӕм мартъимӕ. Уынаффӕ рахаста нӕ республикӕйы ахуырады министрад. Уый изӕр хорз нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ комкоммӕ эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ зиамонӕг Саулохты Лана. Скъоладзауты уалдзыгон каникултӕ райдайдзысты райсом ӕмӕ ахӕсдзысты дыууынӕм мартъимӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад. Улӕфӕн бонтӕ фӕраздӕр кодтой, цӕмӕй сывӕллӕттыл хӕцгӕ низтӕ бахъахъхъӕной, цӕмӕй сывӕллӕтты хӕцгӕ низтӕй бахъахъхъӕной, уый тыххӕй. Рӕвдауӕндӕттӕм Сӕ куыст нӕма аивтой, фӕлӕ уым дӕр сывӕллӕтты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр. Куыд сӕ ис бахъахъхъӕнын ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнын хъӕуы хӕцгӕ низты рӕстӕг, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм сывӕллӕтты дохтыр Фӕрниаты Луизӕимӕ. Луизӕ, дӕ изӕр хорз! Де изӕр хорз! Ӕгас нӕм цу. Луизӕ, алчидӕр тӕрсы, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдайдӕр нӕ кӕстӕртӕн тӕрсӕм, нӕ? Радзур-ма, хабар куыд у сывӕллӕттимӕ? Ды, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зоныс. Ну, ацы дыууӕ къуыри фылдӕр рынчынтӕ фылдӕр сты. Ма ӕртӕккӕ каникултӕ райдыдтой, ну, карантин раздӕр скодтой. Ӕмӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ ма цӕуой дуканитыл, кинотеатрты, ну, это ацӕут сӕ это мад мӕ фыд акӕной паркмӕ, дендраримӕ, Просто хӕдзары... Уӕлдӕфы, нӕ? Да, уӕлдӕфы. Это прогулка кӕнӕт. Ӕндӕр мидӕ это иу коллективмӕ инмӕ нӕма куы бацӕуы, та рынчынтӕ кӕндзысты фылдӕр. Хуыздӕр уыдзӕн, алчи йӕ хӕдзары куы бада, уӕд, нӕ? Хӕдзары бада, кӕнӕ искӕдӕм ацӕут, хъӕумӕ ацӕут, хъӕдмӕ ацӕут, искӕдӕм афтӕ. Фӕлӕ куыд гыццылдӕр адӕмимӕ гыццылдӕр адӕмимӕ контакт кӕнын, гъо. Ӕркӕс-ма, чи зоны ма дӕхимӕ бафиппайдтай, нӕ, дӕ сӕр рисы, цыдӕр ӕнахуыр дӕхи хатыс. Гъер радзур-ма, куыд бамбарӕн ис мӕ цыдӕр низ, хӕцгӕ низ дыл бахӕцыд? Ну, фыццаг хатт дӕ фспар. Ку фӕуӕлдӕр кӕна, уӕд дохтырмӕ фӕдзур. Ма кӕдӕм цу, ма куыстмӕ дӕр ма цу, едмӕ дӕр ма цу, поликлиникӕмӕ фӕдзур дӕ дохтыр дӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ дын зӕгъа, цы кодтай, цы кӕныс, цӕй тыххӕй дӕ сӕр исы, цӕй тыххӕй цӕмӕй рынчын дӕ. Уый растдӕр уыдзӕн. Мӕ уӕд сымах раиртасдзыстут, нӕ куыд медицинон кусджытӕ. Кӕс-ма, бирӕтӕ нӕ фембарынц, грипп ОРВИ-йӕ цӕмӕй хицӕн кӕны? Цӕмӕй хицӕн кӕны? ОРВИ уый просто йӕ фындзтӕ дзы гыццыл хуыф, йӕ самочувствие никуы ивы. Гриппӕй та тӕвд схизы дыууиссӕдз градусмӕ. Иу цалдӕр боны лӕууы афтӕ, хау нӕ уадзы, афтӕ. Ӕмӕ уӕд рисгӕ кӕнынц, сӕр рисы, стджытӕ рисынц, фӕсонтӕ рисынц. Афтӕ. Цӕстӕй дӕр ӕвзӕр уынынц, цӕстытӕ афтӕ уӕззау вӕййынц. Уӕззау рисы кӕнынц, нӕ? Хорз. Ермакаш, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Ерацы уӕззау рӕстӕг нӕ хъуамӕ хӕдзар дӕр сыгъдӕг дара. О, алы бон хъуамӕ уазал обработкӕ дзы кӕной. Куыд дӕм кӕсы, гъер скъолаты, скъолатӕм кӕй нал цӕудзысты, цавӕрдӕр рӕстӕг сывӕллӕттӕ, уый баххуыс кӕндзӕн, нӕ фӕрынчын кӕнынмӕ? Бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый вӕййы нӕ рӕдыд, нӕ, бирӕ мадӕлтӕн, ныййарджытӕн куы бафиппайынц, сӕхӕдӕг кӕнӕ сӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕниз кӕнынц, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд нӕхӕдӕг райдайӕм хостӕ ӕлхӕнын. Нӕ, уый тыххӕй ма радзур, куыд растдӕр уыдзӕн? Уый рӕдийгӕ кӕнынц, потому что уый тыххӕй афтӕ тагъд бамбарын дзы нӕй, цы кодтай, цӕмӕй афтӕ. Райдайынц антибиотиктӕй, уый нӕ хъӕуы. Уал афӕлварут, мӕнӕ раздӕр куыд кодтам, чай, малина, лимон, ахӕм теттӕ, аскорбинка, просто дон дӕр. Мӕнӕ вӕййы гыццыл сывӕллӕттӕ, уыдон фенынц, что исты краска дзы фӕзынди, доныл мӕнмӕ нуазынц. Дон уӕддӕр нуазы, фӕлӕ бирӕ. Ома тӕвдтӕм куы нӕ уа, уӕд? Тӕвддӕр куы уа, уӕд. Уӕддӕр ис ӕнӕхостӕй? Бирӕ дон. Не, тӕвд куы уа, уӕд обязательно дохтырмӕ дзурын хъӕуы. Фӕлӕ уал фыццаджыдӕр ис адӕмон нӕ мадзӕлттӕй пайда кӕнӕн. Ис, ис. Ну, уый дӕр дохтыр дын цы зӕгъа, уый цалмӕ цӕуа дохтыр, уӕд чай цым, дон нуаз, афтӕ. Ерма кӕс, ацы низы фӕдыл бирӕтӕ афтӕ дзурынц, нӕ? Афтӕ-иу интернеты дӕр куы афыссай, ома низӕн цы ис бакӕнӕн, зӕгъгӕ, йӕ ныхмӕ нӕ, уӕд бирӕтӕ дзурынц, уӕ къухтӕ арӕх ӕхсут, ӕмӕ, дам, уӕ ӕхснырсгӕ куы кӕнат, уӕд-иу уӕ къухы фӕтасӕнмӕ фӕлтау нӕ? Нӕ, фӕлтау. Уый тыххӕй та цы зӕгъдзынӕ? Нӕ, уый раст нӕу. Нӕу, нӕ? Уый тыххӕй мӕнӕ афтӕ ӕртыккӕ афтӕ афтӕ цӕмӕ зӕгъынц, фесӕфти туалетный гӕххӕтт. Фесӕфти уый тыххӕй, что дохтыртӕ мӕнӕ Китайы, Америкӕйы, алы афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ рынчын бавнӕлдта столмӕ, ды йӕ фӕстӕ бавнӕлдта, мӕ къухтӕ ныхсадтай ӕмӕ хисӕрфӕнӕй асӕрфтай. Уыцы вирус баззади уым. Фӕлӕ гӕххӕттӕй куы асӕрфтай мӕ йӕ куы аппӕрстай, уӕд дӕ вирус аппӕрста уый тыххӕй. Уый тыххӕй мӕнӕй дӕ вирус ныууадздзӕн ӕмӕ Кӕуылдӕр дӕр ма кӕуылдӕр дӕр ма бахӕцдзӕн, нӕ? Маскӕты тыххӕй дӕр уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕртӕккӕ афтекты нӕй балхӕнӕн. Цы бакӕнӕм уӕдӕ? Уӕхӕдӕг бахойд о маскӕтӕ. Цыппар цары марле, завязкӕтӕ, иу цалдӕр сфыц, итуйыл сывӕр, мӕ бака. Мӕ уый хуыздӕр ницы, ничи ма ӕрхъуыды кодта. Уыцы маскӕтӕ, ну, ницӕййаг сты. Мӕнӕ гыццыл маскӕтӕ, особенныйтӕ маскӕтӕ хъӕуы. Фӕлтау дӕхӕдӕг бахуыйны. Куыд дӕм кӕсы, гъер Ирыстон дӕр ацы фӕстаг цалдӕр боны адӕм тыхсын фылдӕр байдыдтой, нӕ? Мӕ цӕй тыххӕй байдыдтой, мӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбарын, мӕнӕ сӕм кӕсын, мӕ зӕгъын. Гъер куыд медицинон кусӕг, афтӕ дӕумӕ уыцы адӕм афтӕ кӕй скатай сты, уый дӕм раст нӕ кӕсы, нӕ? Нӕ кӕсы, нӕ. Уый тыххӕй ма адӕймаг куы тӕрса, уӕд тагъддӕр фӕрынчын уыдзӕн. Цӕмӕн? Стресс. Ома йыл куы хъуыды кӕнай, уӕд нӕ? О, во-первых, во-вторых, стресс фыццаг иммунитет раппары. Ер чи нӕма фӕрынчын, нӕ, уыдон раздӕр мын куыд загътай, афтӕ ис цыдӕр хостӕ баназӕн, чи зоны ӕмӕ цӕмӕй ма фӕрынчынай, уыцы хосты тыххӕй ма радзур. Ер алкӕй бон дӕр кӕй у баназын, уыдон цавӕр ну, хостӕ сты? Ис ахӕм адӕм, ремонтадин кӕмӕн нӕ, нӕ, нӕ бацӕуы. Омгӕ фӕкӕнынц, непереносимость дзы ис. Ма эргоферон та алкӕмӕн дӕр баназӕн ис. Гыццыл сывӕллонӕй, ӕхсӕз мӕйы цыдӕй сывӕллонӕй райдайынц уый нуазын. Афтӕ донӕй ныппар, ну, гыццыл иу 30 грамм доны, уый атайдзӕн уыцы таблеткӕ, мӕй баназдзынӕ сывӕллонӕн. Иу дыккаг къухтӕ хсын алы 30 минуты. Ӕцӕгон зӕгъын, алы рынчыны раз, алы рынчыны фӕстӕ ӕз мӕ къухтӕ хсын. Хӕдзары вӕййын, ӕрбацӕуын, мӕхи кабинеты вӕййын. Алы хатт. Уӕлдай дзы нӕй. Афтӕ. Фыццаг, ӕз сывӕллоны федтон, иннӕ сывӕллон уыцы къухтӕй хъуамӕ цӕмӕ фенон. О, раст у, раст у. Уыцы сывӕллоны федтон, мӕ къухтӕ ныхсын. Цӕмӕй рынчын у, нырма бӕрӕг нӕй. Ма афтӕ кӕнын, ма нырма лӕууын Ӕнӕ вирусӕй. Хуыцауӕн табу. Хуыцау зӕгъӕд ма ма йӕ бамбарӕм. Ма йӕ бамбарӕм. Куыд загътон раздӕр, афтӕмӕй кӕд скъолаты сывӕллӕттӕ ауагътой, уӕддӕр рӕвдауӕндӕтты ма ныридӕгӕн кусынц, фӕлӕ абон не мкусджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй, дам, мӕ сывӕллон акодтон, мӕ, дам, кӕд иу къорды ис 10 ӕмӕ 20 сывӕллоны, уӕд дзы абон уыди фондз. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕ тӕрсынц, мӕ сӕ сывӕллӕтты нал уый ахӕм дӕр дзы ис, фӕлӕ рынчынтӕ дӕр дзы ис. Рынчынтӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ ӕз хъуамӕ, ӕз афтӕ ӕмбарын. Йе рдӕ сывӕллонӕн фындзтӕ зын райдыдта. Иу ӕртӕ-цыппар боны ма йӕ ауадз скъоламӕ. Уӕд ын гыццыл сдзӕбӕх уа, уый фӕстӕ ацӕудзӕн. Кӕннод уый ӕрбацӕудзӕн, мӕ иннӕтыл фӕхӕцдзӕн, мӕ ӕнӕхъӕн кълас ацӕуы. Уый раст нӕу. Ауадз дӕ сывӕллоны, уадз дӕ хӕдзары, мӕ йын гыццыл ӕм фӕкӕс. Ницы ныффысдзӕн, ницы контрольный ныффыссын, особенно тӕвдын куы уа, уӕд цы ныффысдзӕн? Ницы. Мын афтӕ тыхӕй баддзӕн. Нӕ хъӕуы, афтӕ нӕ хъӕуы кӕнын. Ды куыд медицинон кусӕг, афтӕ чи зоны, мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ныр бадынц мӕ хъуыдытӕ кӕнынц, эх, ер истӕмӕн нӕ зӕрдӕ куы балхӕнид, ма афтӕ куы зӕгъид, ма тыхсут, ницы уыдзӕн. Ма тыхсут, ма тыхсут. Ӕцӕг афтӕ у, мах сцӕттӕ стӕм, мах алцыдӕр нын радтой, мӕнӕ антисептиктӕ, ахӕм теттӕ. Ма тӕрсут, мах кусӕм. Мах кусӕм, мах ӕрбацӕудзыстӕм, мах фӕкӕсдзыстӕм. Алы ӕз зоны, алы дохтыр ӕнӕ связӕй нӕ вӕййы, изӕры дӕр сӕм фӕдзурынц. Ма тыхсут, ма тыхсут, афоныл ӕрбацӕут, афоны фӕдзурут, афоны алцыдӕр скӕнут. Ницы дзы ис ахӕмӕй, цӕмӕй обморокмӕ хауӕм. Мах цӕттӕ стӕм, стараемся, ждем. Хорз, Луиза, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ цӕгӕйдӕр мах рӕзты кӕй ацӕудзӕн ацы кӕй ацӕудзысты ӕвзӕр хабӕрттӕ, уый ууыл, нӕ? Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Мӕнӕ кӕд хӕцгӕ низты кой кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыцы низ дӕр фӕбӕрӕг кӕнӕм, нӕ? Кӕй кой кӕнынц, коронавирус, нӕ? Ер тест кӕми раттӕн, цӕмӕй чи зоны, мӕ чидӕр дызӕрдыг кӕны, нӕ? Мӕ йӕм Ну, махмӕ ӕрбацыди, мах поликлиникӕйы дыууӕ адӕймаджы ӕрбацыди Великобританийы. Ма алы бон сӕм дохтыр цӕуы, мӕ бӕрӕг кӕны, фӕрынчын сты ӕви нӕ. Уый тыххӕй уыцы период куы фӕрынчын уа уыцы вирусӕн, вӕййы цыппар бонӕй мӕймӕ. Ома уый цы? Инкубационный, куы хуыйнынц инкубационный период, уыдон заразныйтӕ сты. Фӕлӕ бӕрӕг дзы нӕй нырма фӕрынчын сты ӕви нӕ. Ома низ йӕхи рӕгмӕ равдисы, нӕ? О, рӕгмӕ равдисы, ӕмӕ ерӕй никӕдӕм ӕй уадзынц уыцы сывӕллӕттӕ. Никӕдӕм цӕуынц уыцы сывӕллӕттӕ. Мӕ боны цух сӕм дохтыр цӕуы мӕ йӕ уыны, куыд у абон. Мӕ уыцы Великобританийы уыдон кӕцӕй схӕццӕ сты? Ома уыдысты уым, цӕмӕ уыдысты Ома ам цӕрынц, фӕлӕ уым уыдысты. Ам цӕрынц, фӕлӕ уым уыдысты мӕ ӕрбацыдысты дыууӕ адӕймаджы мах поликлиникӕйы. Иу Горькийы цӕры, иннӕ нал ӕй хъуыды кӕнын кӕм и. Гъер уӕдӕ кӕй бафӕнда, уый бон у алы медицинон куыстуатмӕ дӕр бацӕуын, нӕ? Поликлиникӕмӕ, больницӕмӕ? Поликлиникӕмӕ, больницӕмӕ спринимать ӕй кӕндзысты, это сбӕрӕг ӕй кӕндзысты, цы у, цӕмӕ, смывтӕ йын райсдзысты. Мӕ уый фӕстӕ исты кӕндзысты. Ацы рынчын хъуамӕ ахуысса мӕ дӕхимӕ фӕкӕс, дӕхимӕ дӕр дӕ сывӕллӕттӕм. Хорз, Луизӕ, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мӕ хъуыддӕгтӕ хорзырдӕм разилдзысты мӕ Ирыстоны, стӕй ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Ӕнӕхъӕн дунейы, иугӕр сывӕллӕттӕ дӕр тӕригъӕд сты. Сывӕллӕттӕ дӕр, зӕрӕдтӕ дӕр, алчидӕр. Алчидӕр хъуамӕ ӕнӕниз уа. Хуыцау нын ӕнӕниз уадзӕд, Луиза, дӕуӕн дӕр бузныг. Мах нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мӕнӕ дохтырты хуыз нӕ бахъӕудзӕн, нӕ? Уымӕй хуыздӕр ма цы и? Ницы, ницы. Бузныг, Луиза. Мах ам стӕм. Ма тӕрсу. Бузныг, абон кӕй уыдтӕ немӕ, дзӕбӕх у. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл лӕууын кӕнын, нӕ студийы уазӕг уыди сывӕллӕтты дохтыр Фӕрниаты Луиза. Ныр та рекламӕ, уый фӕстӕ нӕ эфир дарддӕр кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны рауагъдад Ир Кавказы у ӕппӕтӕй рагондӕр. Ӕрӕджы куыстуат сбӕрӕг кодта йӕ 95 азы юбилей. Рауагъдады фӕрцы рухс чи цы чингуыты федтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай сты мадӕлон ӕвзагыл. Чиныг саив кӕныны хъуыддаг та ахӕм къӕпхӕнмӕ систой ӕмӕ сӕм Уӕрӕсейы бирӕ регионты рауагъдӕтты бон бахӕлӕг кӕнын у. Уыимӕ ма канд чингуытыл нӕ кусынц, ӕрӕджы рауагътой ирон къӕлиндартӕ. Се ддаг бакаст уыдонӕн дӕр тынг аив рауад. Рауагъдады ногдзинӕдтыл абон ӕрныхас кӕндзыстӕм сӕйраг редактор Тъехты Тамерланимӕ. Тамерлан, ӕгас нӕм цу. Изӕр хорз уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, цӕгӕдӕр къӕлиндартӕй райдайдзыстӕм. Радзур-ма, кӕй хъуыды уыди мӕ куыд рауади уӕ хъуыды? Фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ ныридӕгӕн къорд азы дӕргъы рауагъдад Ир уадзы календарь знаменательных дат, зӕгъгӕ, ахӕм. Уый фӕцӕттӕ кӕны Национ наукон библиотекӕйы директоры хӕдивӕг Бибуаты Иринӕ. Уыцы къӕлиндар фӕцӕттӕ кӕны, ӕмӕ уыцы къӕлиндар арӕзт цыди, куыд зӕгъын, афтӕмӕй ныры онг. Мӕ мӕнӕ ацы аз дӕр рацыдис, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм рӕсугъд хуызы, бӕстон хуызы рацыдис. Чиныджы хуызы нӕ ис? Чиныджы хуызӕн ӕмӕ дзы ис бирӕ ӕрмӕг, фыццаджыдӕр Уӕлахизы боны кадӕн, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕй дӕр бирӕтӕн юбилейтӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр уый ма арӕзт у, фӕлӕ дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ис бирӕ ӕндӕрхуызон ӕрмӕг дӕр, нӕ зындгонд адӕмы, нӕ культурӕйы, нӕ историйы зонинӕгтӕй. Емӕ фыццаджыдӕр куыд зӕгъын, афтӕмӕй цыдис ацы къӕлиндар, ай цӕуы ӕвӕццӕгӕн фӕстаг 10 азы дӕргъы ӕдзухдӕр вӕййы, фӕлӕ ныр ацы аз ма фӕзындис мӕнӕ ногдзинӕдтӕ, къорд ногдзинады ацы къабазы. Фыццаджыдӕр фыццаг хатт рауагъдад Иры рацыди мӕнӕ Терский календар, зӕгъгӕ, ахӕм. Ай та у Цӕгат Кавказы федералон зылды субъекттӕ чи сты, уыдоны дзы се ппӕты дӕр бамбырд кодта ӕмӕ дзы уыдоны тыххӕй фенӕн ис хъӕздыг ӕрмӕг. Юбилярты тыххӕй дӕр, алы республикӕты юбилярты тыххӕй дӕр, сӕ культурӕйы, сӕ историйы тыххӕй зонинӕгтӕ, ахӕм зӕрдылдарӕн бонты тыххӕй ӕмӕ ацы къӕлиндар дӕр ис, ацы къӕлиндар дӕр фенӕн и, ацы къӕлиндар дӕр балхӕнӕн ис, кӕй фӕнда, уыдонӕн. Ноджыдӕр ма иу ногдзинад, уый та у мӕнӕ ахӕм ирон ӕрвылбоны къӕлиндар, зӕгъгӕ, хуыйны, мӕнӕ ахӕм хуыз рацыди фыццаг хатт стъолы дарынмӕ, о, сыфгай йӕ кӕсӕн ис, сыфгай дзы фыст ис Ирыстоны цы иумӕ кӕнӕ иннӕ боны цы ногдзинӕдтӕ, цы юбиляртӕй цы историон хабӕрттӕ ӕрцыди, ӕппӕт уыдоны тыххӕй зонинӕгтӕ. Ахӕм хуызы куыст конд ӕрцыдис ӕмӕ ма ацы къӕлиндартыл бафтыди ноджыдӕр дыууӕ, уыдон дӕр мӕнӕ ам мӕ разы сты. Уыдон та арӕзт ӕрцыдысты нациты хъуыддӕгты фӕдыл министрад ӕмӕ Иры Стыр Ныхасы иумӕйаг къамисы руаджы. Уыдон та сты ирон бӕрӕгбӕтты къӕлиндартӕ ӕмӕ уыдон дӕр тынг хуызджын, тынг аивӕй рацыдысты. Уыцы дыууӕ къӕлиндар та парахат кӕны Иры Стыр Ныхас. Тынг хорз. Ирон бӕрӕгбӕттӕ куыд у, афтӕмӕй куыд сты, афтӕмӕй. Къулыл дарӕн къӕлиндартыл ахуырстӕм, фӕлӕ чиныджы хуызы уый та у цыдӕр ногдзинад, нӕ? Зӕгъӕн, ногдзинад дӕр у, уымӕн ӕмӕ ерын куы райсай, уӕлдайдӕр мӕнӕ Цӕгат Кавказ федералон зылды тыххӕй чи у, уыцы бӕрӕгуат уӕлдай цымыдисагдӕр уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй. Чиныджы хуызы арӕзт кӕй у, мӕ фӕлдахыс райдыдта там иу субъекттӕй, стӕй иннӕ субъект, ӕмӕ дзы ӕппӕт субъекттӕ дӕр сты, ӕмӕ дзы алкӕй тыххӕй дӕр, сӕ зындгонд адӕмы тыххӕй дӕр базондзынӕ цыдӕртӕ, цы стыр бӕрӕгбӕттӕ сӕм и, цы стыр историон цаутӕ сыл ӕрцӕудзӕнис кӕнӕ ӕрцыди ацы аз, ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй дӕр дзы бӕстон ӕрмӕг. Кӕм сӕ и балхӕнӕн ацы къӕлиндартӕ? Ацы къӕлиндартӕ балхӕнӕн ис дукани Печать Осетии, зӕгъгӕ, уый ис ныртӕккӕ мӕнӕ хӕрзрӕджы раивта Проспекты тӕккӕ астӕумӕ дукани Фатимӕ, зӕгъгӕ, ахӕм дзы ис. Мӕ йом, ёцы дуканимӕ куы чи бацӕуа, уый сӕ йом фендзӕни, мӕ сӕ йом йӕ бон уыдзӕни балхӕнын дӕр. Тынг хорз, тынг заманай хъуыды уын у. Мӕ ер, ӕвӕццӕгӕн, кӕсут, нӕ, ӕлхӕнынц сӕ, се ргом здахынц адӕм ӕви нӕ? Мӕ цы зӕгъдзынӕ? Ӕнӕмӕнгӕй здахынц се ргом, стӕй ма мӕмӕ гӕсгӕ раздӕр ноджы фылдӕр ӕргомдӕр, уӕлдайдӕр мӕнӕ ацы ногдзинадмӕ, ирон ӕрвылбоны къӕлиндар уый нырма хӕрзрӕджы фӕзындис мӕнӕ ацы бонты. Ӕмӕ йӕм уымӕ дӕр, стӕй иннӕтӕм дӕр здӕхт цӕудзӕни ргом, уымӕн ӕмӕ хъӕуынц мӕмӕ гӕсгӕ се ппӕты дӕр, уӕрӕх чиныгкӕсӕджы дӕр, мӕнӕ журналистты дӕр, мӕнӕ алы ӕдты чи кусы, куыстуӕтты чи кусы, уыдоны дӕр. Уымӕн ӕмӕ дзы райсдзӕн алчидӕр йӕхицӕн цыдӕр. Чи дзы, о, чи дзы йӕ хӕстӕджы цыдӕр тыххӕй цыдӕр ссардзӕн, чи дзы зындгонд адӕймаджы чидӕр цыдӕр ссардзӕн, чи нӕ хъӕбатырты тыххӕй, нӕ фысджыты тыххӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ сын хъӕугӕ у адӕмӕн се ппӕтӕн дӕр. Хорз, Тамерлан, ӕртыккаг ӕвӕццӕгӕн цыдӕр ног чингуытыл кусут, стӕй ис афтӕ зӕгъӕн ма, Ирыстоны чингуытӕ стӕм хатт нӕ цӕуынц, нӕ? Мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ дзӕвгар чингуытӕ уадзӕм. Ер сымах рауагъдат, ис ахӕм чиныгмӕ, бафиппайдтат мӕ, цыдӕр адӕм, адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ иннӕтӕй фылдӕр балхӕдтой кӕнӕ йӕм се ргом аздӕхтой? Ӕнӕмӕнгӕй ис, ис ахӕм чингуытӕ. Мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй фыццаджыдӕр ӕргом здахӕм национ литературӕмӕ, нӕ фысджыты сфӕлдыстадмӕ ӕмӕ уыдоны чингуытӕ рацӕуынц, куыд мӕнӕ Хетӕгкаты Къостайы, зӕгъӕм, юбилей уыди фарон, уырдӕм рауагътам цалдӕр чиныджы. Фатима Ошобана? О, Фатима Ошоба. Уыцы сери дӕр рацыдис, стӕй ма сывӕллӕттӕн дӕр чиныг рацыдис, стӕй ма ацы аз дӕр рацӕудзӕн ноджыдӕр дыууӕ чиныджы Къостайы сфӕлдыстадимӕ баст чингуытӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон. Уыдон ӕнӕмӕнгӕй арынц фӕндаг чиныгкӕсӕджы зӕрдӕмӕ. Герман дӕр цы мӕнӕ уый дӕр хӕрзӕрӕджы фӕзынди, мӕнӕ ацы бонты фӕзындис ахӕм стыр чиныг Аланы Осетины, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр ӕнӕмӕнгӕй ссардзӕнис йӕ чиныгкӕсӕджы уайтагъд. Уайтагъд ӕй ссардзӕн. Уымӕн ӕмӕ дзы ис мӕнӕ райдай суанг Страбонӕй ӕмӕ фӕуы мӕнӕ абоны нырыккон ахуыргӕндты онг иууылдӕр уыдоны зонинӕгтӕ, уыдоны цитатӕтӕ, уыдоны куыстытӕй. Мӕнӕ ирӕттӕ аланты фӕдонтӕм, аланты байзӕддӕгтӕ кӕй сты, уый ӕвдисӕн чи у, ахӕм цитатӕтӕ. Ӕмӕ уый ныридӕгӕн дӕр агурынц, интернет йеддӕ кой ис, ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр агурынц сыхаг республикӕтӕй дӕр, стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы нӕхимӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ цы дукани загътон, уыцы дуканийӕ ссарӕн ис, кӕй хъӕуа, уыдонӕн. Тынг хорз. Уӕдӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй сывӕллӕтты чингуытыл дӕр архайут. Ер ма зӕгъ, ер сывӕллӕтты чингуытӕм се ргом здахынц адӕм, ныййарджытӕ, куыд фӕндыдаид афтӕ? Здахынц, Ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ иуырдыгӕй здахынц нӕмӕнгӕй. Здахынц уӕлдайдӕр ирон ӕвзагыл, агурынц, фӕлӕ ам ма зындзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ сӕ кӕм уӕй кӕнӕм, уый дӕр нӕ уыди. Мӕнӕ гъер ацы дукани фӕзындис, чи зоны, ацы дукани фӕхъаз уа иу гыццыл хъуыддагӕн. Проспекты астӕу ис ӕнцон ссарӕн, уымӕ чи зоны фӕхъаз уа. Уӕвгӕ та нӕм ис, дзӕвгар нӕм ис сывӕллӕттӕн уагъд чингуытӕ. Уыимӕ сты, зӕгъӕм, уырыссаг классикӕйы уӕттӕ дӕр, иронмӕ тӕлмацгондӕй кӕнӕ уырыссагау дӕр, кӕнӕ нӕхи ирон авторты уӕттӕ дӕр, иронау дӕр, алы хуызы чингуытӕ дӕр нӕм ис. Мах сӕ парахат кӕнӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ вӕййы цыдӕр стыр фембӕлдтытӕ кӕнӕ вӕййы фестивальтӕ ам республикӕйы ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕагурынц сӕ адӕм. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы фылдӕргом куы здахиккой, уӕд уаид хуыздӕр. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй хуыздӕр уыдаид. Уымӕн ӕмӕ чиныг ӕвзӕрыл нӕ сахуыр кӕндзӕн. Уымӕй разӕгъыс. Куыд загътай, афтӕмӕй Къостайы фыст Ошоба Фатимӕ ног кӕнут, мӕ ног хуызы уадзут, ома ног цъӕрттимӕ цымыдисаг сты адӕмӕн ног хуызы фенын чингуытӕ. Фӕстаг рӕстӕг нӕ тӕрхӕджытыл, дуканиты тӕрхӕджытыл фӕзынди мӕнӕ ӕрыгон ныры рӕстӕджы авторты чингуытӕ. Ис, ис нырыккон авторты чингуытӕй дӕр ис. Ӕрмӕст мах рауагъдад нӕ, фӕлӕ сӕ иннӕ рауагъдӕдтӕ дӕр уадзынц. Мах рауагътам, ер нӕхи кой куы кӕнӕм рауагъдад Иры кой, уӕд рауагътам Виктор Чигиры чиныг, уый ног автор у, ӕрыгон автор у, фӕлӕ ныридӕгӕн йӕ уацмыстӕ прозаик у, ӕмӕ йын йӕ уацмыстӕ мыхуыргонд цӕуынц мӕ Дружба народов ӕмӕ ӕндӕр мӕскуыйаг журналты дӕр, ам нӕхимӕ Дарьял дӕр уырыссагау кӕй фыссы, уымӕ гӕсгӕ рауагъта ма Гуыбыраты Зӕринӕйы Зӕлинӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ. Рацыди ма Габолаты Зауырбеджы чиныг дӕр, ома гъер афтӕ ӕрыгон автортӕ чи уыдонӕн нӕ рауагъдады дӕр, стӕй иннӕ рауагъдӕдты дӕр ӕнӕмӕнгӕй фӕндаг ис. Гъер дӕр ма нӕм ис иу, дыууӕ, ӕртӕ авторы чингуытӕ, кусӕм сыл ӕмӕ сын ӕнӕмӕнг фӕндаг уыдзӕнис чиныгкӕсӕгмӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Рауагъдад, уый мӕ зӕгъын фӕнды, рауагъдад цыфӕнды зын финансон уавӕры дӕр куы уа, уӕддӕр ӕрыгон курдиатӕн баххуыс кӕн йӕ бон кӕдфӕнды дӕр бауыдзӕнис. Уӕд нӕм фылдӕр уыцы курдиӕттӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй сӕ чингуытӕ рухс уындзысты. Тынг хорз. Уӕдӕ фидӕнмӕ пълӕнттӕ цыбырӕй ӕртӕккӕ цӕуыл кусут, цавӕр ног чингуытӕ? Раздӕр загъта иу чиныджы кой скодтай, тагъд рацӕудзӕн, фӕлӕ уымӕй фӕстӕмӕ, чи зоны, мӕ исты цӕттӕ кӕнут, мӕ уым афтӕ кӕсы, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Ис нӕм бирӕ, бирӕ пълӕнттӕ нӕм ис. Кусӕм фыццаджыдӕр, мӕнӕ фӕнысангӕнӕн ис патриотон литературӕ нӕ, уымӕн ӕмӕ у ӕвдай, уӕлахизы 75 азы. аз ӕмӕ бон уыдзӕнис, бӕрӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уӕдмӕ рауадзынмӕ хъавӕм, нӕ зӕрды ис иу фондз-ӕхсӕз авд чиныджы бӕрц сты. Ӕнӕуи ӕрдзы уыцы бӕлвырдӕй уыцы бонмӕ цы рацӕудзӕн, уый афтӕ ӕвиппайды зын зӕгъӕн у, фӕлӕ уыдзысты, уыцы чингуытӕ уыдзысты. Мӕнӕ зӕгъӕм, сери ис зындгонд сери «Сыны Осетии Великой Отечественной», зӕгъгӕ, уымӕн рацӕудзӕн йӕ дыууын фыццӕгӕм чиныг ацы аз. Уӕртӕстӕй стыр райдта цӕуын ӕмӕ йӕ мах дарддӕр кӕнӕм. Уыдзӕн «Солдаты Победы» ӕвдӕм чиныг, уый та у хӕстӕй чи сыздӕхтис ӕмӕ уый фӕстӕ ма чи бирӕ фӕллой чи бакодта нӕ республикӕйы, ӕндӕр республикӕты нӕ ирӕттӕй, уыдоны кой, уыдоны тыххӕй чиныг. Ӕмӕ уыцы дыууӕ чиныджы ӕппынкъаддӕр уыдон рацӕудзысты. Фӕлӕ ма ноджыдӕр уыдзӕнис Дзусаты Ибрагимы тыххӕй чиныг, ноджыдӕр ма уыдзысты Олекты Мураты мысинӕгтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ахӕм литературӕ нӕм ис. Уе ргом аздӕхтат ацы аз, нӕ юбилейон аз кӕй у хӕсты хабӕрттӕм. О, уымӕ гӕсгӕ уӕлдай нӕуи дӕр ӕнӕмӕнгӕй стыр ӕргом здахӕм уыцы къабазмӕ, фӕлӕ ацы аз уӕлдай стырдӕр ӕргом уый тыххӕй. Нӕуи та ма уыдзӕни, зӕгъӕм, Нигеры ӕвзӕрст уацмыстӕ рацӕудзысты. Ноджыдӕр ма нӕм уыдзӕнис нӕ классиктӕй ма кӕйдӕрты уацмыстӕ, ис нӕм пъланы сты, фӕлӕ хабӕрттӕ сӕхи амондзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Хорз, Тамерлан, бузныг. Бантысӕд уӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр и, уый. Тагъд рӕстӕджы мах дӕр ног чингуытӕ куыд фенӕм ӕмӕ сыл куыд цин кӕнӕм. Бузныг, зӕрдӕфарнӕй хайджын ут. Бузныг. Нӕ телевизормӕкӕсджытӕн дӕр зӕгъын, сымахӕн дӕр бузныг, абон кӕй уыдыстут немӕ. Дзӕбӕх ут, кӕрӕдзи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.